Hola fisioadictos y fisioadictas, en este vídeo vamos a aprender 5 ejercicios para trabajar nuestra ATM. ¡Empecemos! Bien, los ejercicios que vamos a trabajar hoy son para personas que son bruxistas o que sufren algún problema o patología en la articulación temporomandibular, que es la articulación que articula nuestra mandíbula con nuestro cráneo y es la que utilizamos para masticar. Por eso, si tienes dolor, tienes problemas de movilidad, tienes limitaciones en la apertura, quédate a ver este vídeo porque estos ejercicios van a ser súper útiles para ti. ¡Empecemos! Para el primer ejercicio que vamos a realizar, haremos unos suaves bostezos. Repetiremos 10 veces. Estos bostezos deben de ser suaves, por ello no vamos a abrir mucho la boca, ya que corremos peligro si tenemos alguna patología discal en la articulación de escuchar algún clic o algún cloc que puede llegar a ser doloroso. Te recomiendo que cuando hagas los ejercicios estés despejado porque puede que te duermas. Con estos ejercicios vamos a ir de forma lenta relajando nuestra musculatura masticatoria y así lo ubicaremos nuestra articulación para ir dándole movilidad que necesitaremos para realizar los siguientes ejercicios. Bien, el segundo ejercicio consistirá en realizar una protracción mandibular. Con ello lo que buscamos es protruir nuestra mandíbula hacia adelante. Para ello tomaremos como referencia nuestra dentadura. Tenemos que observar que nuestra dentadura inferior sobrepase la línea de nuestra dentadura superior. Repetiremos el ejercicio 5 veces. El tercer ejercicio consistirá en unir el ejercicio anterior, la protracción mandibular, junto con una apertura. Es decir, el ejercicio se dividirá en 3 fases. La primera fase consistirá en protruir la mandíbula, la segunda fase en abrir y la tercera fase cerrar. Repetiremos este ejercicio 8 veces. Recordad todos los movimientos realizarlos de forma lenta y controlada. Bien, para el cuarto ejercicio trabajaremos las deducciones. La deducción es el movimiento de desplazamiento lateral de la mandíbula. Para realizarlo, vamos a coger como referencia la alineación del espacio interdental de nuestros incisivos superiores con el espacio interdental de nuestros incisivos inferiores. Con esa referencia realizaremos una deducción o desplazamiento lateral de la mandíbula, primero a un lado y después al otro. Repetiremos este ejercicio 5 veces por cada lado. Podemos colocar nuestros dedos en la mandíbula para monitorizar que lo hagamos correctamente. Bien, para el último ejercicio trabajaremos también la musculatura cervical. Así trabajaremos el control motor de la zona cervical superior y la musculatura profunda cervical. Esto es importante también para nuestra ATM. El ejercicio consiste en realizar un movimiento de retracción cervical, es decir, reproducir el gesto de sacar papada. No tenemos que observar contracción en nuestra musculatura anterior del cuello. Es decir, si notamos una contracción en nuestro músculo esternocleidomastoideo, quiere decir que lo estamos haciendo mal. Con un ritmo de ejecución lenta, realizaremos 10 repeticiones en total de este ejercicio. Pues bien, aquí concluye el vídeo de hoy. Te recomiendo que seas regular con estos ejercicios porque te prometo que vale la pena. Si eres constante y los haces todos los días, notarás una mejoría sustancial en un par de semanas. Y nada, suscribíos a este canal si no lo habéis hecho ya, compartir el vídeo con vuestros amigos y amigas que también penséis que les pueden ayudar y fisioterapia para todos. ¡Chao!